So you're here at last. Do you like what I've done with the place? My babies are growing, Batman. Come and see. They've done nothing to you! Every plant you kill, Batman, just makes me angrier! More food for my plants. Are you ready for me? Do you think you can handle me? I'm waiting in here. Come to me. Come to me. Ivy's waiting. I've got myself a little security, Batman. They'll just die if anything happens to you. Destroy it, Batman. I told you to go to your cell. I was a fool. I thought the plants were in pain. Now I realize they were evolving, growing stronger. To a more powerful force, Batman. You cannot beat Mother Nature, but she can destroy you. I will crush you like the insect you are. Ha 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 ha
I need help here, boys. I'll choke the life out of you.